Hello, everyone. We are here once again with Julian Villegas, a special guest. He is a minister in the Church of Cali, Colombia. He is actually my father, and we are doing part 2 of the book of Haggai. Last week, we did part 1, and we mainly focused on the importance on building the house of the Lord. And today we're going to focus on chapter 2 of the book of Haggai. I welcome my father. My father is a Spanish speaker minister, so I will be translating for him. So I'll go ahead and let him get started. Okay, papi, puedes empezar. Buenas tardes. Hoy, con la ayuda del Señor, vamos a estar compartiendo la segunda parte del libro de Ageo. Pero también en paralelo con el libro o la epístola a los Efesios, estaremos mostrando lo que el Señor desde antes mostró en este libro, que consideramos es un libro profético que nos habla de la iglesia. Aunque en su tiempo habló de los judíos, nos está hablando también de la iglesia. Good afternoon. Today we are going to focus on the book of Haggai, but we are also going to be speaking of the epistle of the Ephesians, and we know that in the book of Haggai, the Lord was addressing the Jewish people, but there is a strong connection to the church, what the Lord is addressing in the church today. Veíamos en la primera parte que el libro de Ageo, en su primer capítulo, nos mostraba una situación particular. So we saw in the first chapter of the book of Haggai that there was a particular situation that the Lord was addressing there. Y esa situación particular que para el presente también nos afecta era que después del cautiverio, a los 70 años, conforme a la palabra del profeta Jeremías, el rey Ciro, emperador de Persia, dio libertad a los judíos para que regresaran a edificar la casa del Señor. Ok, tienes que hacer más pausas porque esta idea está bien larga. A ver, entonces, vuelve a repetir otra vez un pedacito más cortico, por favor. Listo. Veíamos en esa situación particular que después del exilio, que duró 70 años, el rey Ciro, emperador de Persia, les dio, permitió la salida de los judíos para que fueran a reedificar la casa del Señor. Okay, so in this particular situation, we saw that after being in captivity for 70 years, the king Cyrus gave the people of Israel permission to go back and to build, to get out of exile and captivity and to build the house of the Lord. Entonces lo que vemos es que el remanente, porque fue en realidad un remanente, un pequeño número de judíos los que regresaron a Jerusalén. So we see that there was a remnant. In fact, there was a very small remnant, a very small group of Jewish people that went back to Jerusalem to build the house of the Lord, who built it back again. Y aunque el propósito de ese regreso estaba vinculado a la edificación de la casa del Señor, so even though the purpose of going back to Jerusalem was to edify, it was linked to building again the house of the Lord. Lo que vemos en los primeros versículos del
del libro del profeta Ageo es que ellos no estaban haciendo este trabajo. What we see in the first verses of this book is that they were actually not doing this job. They were actually not building the house of the Lord. Sí, y no lo estaban haciendo porque estaban dedicados a edificar sus propias casas. And the reason why they were not doing this is because they were occupied on building their own houses. Y entonces el libro del profeta Ageo es la palabra que el Señor le da a este hombre para animar al pueblo, para que edifiquen la casa del Señor. So in the book of Haggai, we see that there is a message that the Lord gives the prophet. So the prophet will encourage the people of Israel to build the house of the Lord. Porque según lo que nos muestra el libro de este profeta, la casa del Señor debe estar siempre en primer lugar. Because according to what we see in this book, the house of the Lord must be always in the first place. Sin embargo, locamente los judíos consideraban que las casas de ellos estaban en primer lugar, dejando al Señor en un segundo lugar. Nevertheless, these people, in a very crazy way, they thought that building their own houses had to be the priority, had to come first, and putting the Lord was secondary. La casa y el Señor están íntimamente relacionados. The house of the Lord and the Lord are deeply intertwined. Si yo entiendo como creyente, si yo soy parte del pueblo del Señor, debo entender que el primer mandamiento me lleva a tener al Señor como lo primero. If I am part of the Lord's, if I am a child of God, if I am part of his people, I have to understand that the first commandment is to love God above all things, which means to have the Lord above all things. Por muchas partes podemos encontrar en la Biblia que el amor al Señor es el primer mandamiento. Through many other scriptures, we can find in the Bible that the love for the Lord must come first. Entonces, ese amor al Señor está íntimamente relacionado con su casa, donde Él habita. And to love the Lord means to be deeply intertwined with his house. Si de verdad yo entiendo que el Señor es mi creador, es mi provisión, yo tendré que tener al Señor siempre en primer lugar. If I truly believe that the Lord is my creator and he is my provision, he always needs to come first. Entonces, el edificarle una casa al Señor es prioridad para el pueblo del Señor. So to build a house for the Lord, it's a priority, it's a must for the people of God. Hemos tomado el libro de los Efesios para mirar la comparación, para hacer un paralelo entre el libro del profeta Ageo y la epístola a los Efesios. We made a parallel reading the book of the Ephesians to make a comparison between the book of Haggai and the book of the Ephesians. How they mirror each other and they are so similar in so many ways.
Decíamos en la primera parte de este compartir que el Señor, cuando sacó a los israelitas de Egipto, los llevó al desierto. In the first part of this teaching, we went over the story of the people of Israel coming out of Egypt. Y en el desierto, Él les indicó por medio de Moisés que debían edificarle una morada, un tabernáculo. And it was in the desert that the Lord told Moses how to build them a dwelling place, how to build him a dwelling place. Y por eso encontramos, para los que quieran ir a las Escrituras, en el libro de Éxodo, capítulo 25 al 30, todo lo relacionado con la edificación de ese tabernáculo. And that's what we see in Exodus chapters 25 to 30. We can find all the directions that the Lord gave Moses in order to build that house, that dwelling place for him. Allí podemos leer que el Señor le dijo a Moisés que le edificara una casa de acuerdo al modelo que a él se le había mostrado en el monte. So in those chapters, we can see that the Lord gave Moses directions to build him a house according to the model that was given to him in Mount Sinai. Entonces, allí tenemos un principio. La casa hay que edificarla, pero conforme al modelo. So that's the first principle. The house needs to be built, but according to the model given by God. El arquitecto y constructor es Dios. The one that builds and the one that the one that builds and the constructor of the house is God himself. Y el modelo de donde él toma el diseño es su ungido, el Cristo. And the model that he follows for this design of this house is found in his son, Jesus Christ. Entonces podemos decir que Jesucristo para el tiempo presente es el modelo de la casa de Dios. So that's why we can say that presently Jesus Christ is God's model to build that house. Entendiendo eso, podemos ver que Dios está muy interesado en que el pueblo le edifique una casa según el modelo. So when we understand these, we can see that God is very, very interested in us building a house according to the right model. Y aunque estas cosas no están implícitas en el libro de Ageo, and even though these things are not explicit in the book of Haggai, sí están implícitas en el resto de las escrituras. ¿Dices implícitas o explícitas? No, implícitas, o sea, que son incluyentes, importantes. Okay, I'm so sorry, correction. Even though all those things are not necessarily implicit in the book of Haggai, they are implicit in all through the scriptures. O sea que cuando el Señor manda a edificar la casa en el libro de Ageo, aunque no nos dice cómo es que se debe hacer, therefore, when the Lord commands to build the house in the book of Haggai, even though in this book we don't see all the directions on how to build that house, ya existían planos para la edificación de la casa y se asume que ellos debían construirla según ese plan. Those directions were already given, had already been given in the past, and it was already expected of them to know how to build that house under that design, or under those directions that were given by the Lord in the past.
El punto a destacar es que cuando los judíos llegaron a Jerusalén, So there's one thing that we need to notice, and is that when the Jewish people got to Jerusalem, ellos no tenían muy claro la importancia para el Señor de su propia casa. they didn't really had clarity on how to build this house. Pero eso es lo que podemos leer en el libro de Ageo. But that's what we Vemos can see and read in the book of Haggai. en la primera parte del libro, vemos que ellos están edificando sus propias casas. In the first part of the book, we see that the people were busy building their own homes, Como si consideraran que aún no había llegado el tiempo de edificar la casa del Señor. and we see that they really didn't have any urgency. They didn't think that the time to build the house of the Lord was already there. Entonces, resolver esa manera de pensar, el Señor levanta un profeta que es Ageo. So that is why the Lord raises a prophet, and this prophet is Haggai. Y este profeta va a hablarle a dos personas muy importantes. And this prophet goes and speaks to two very important people. Y estas personas son Zorobabel, que es el gobernador de Judea, And these two people were Zerubbabel, and he was the governor of Judah, y Josué, que es el sumo sacerdote. and the other one was Joshua, who used to be the high priest. Y esta palabra del profeta Ageo a estos dos hombres And this word from this word of the prophet Haggai to these two men era para hacerlos cambiar de su manera de pensar. was given so they could change their mindset. Y si tomamos esta palabra para el tiempo presente, So if we take this word and we apply it to this present hour, entonces el Señor estará diciéndonos exactamente lo mismo que le dijo a Zorobabel y a Josué. so we can see and understand that the Lord will be telling us the same things that he told to Zerubbabel and Joshua. Y es que la casa del Señor debe ser edificada. And that is that the house of the Lord must be built or edified. Antes de la muerte de Jesucristo, Before Jesus died, los hombres que no tenían el Espíritu those that didn't have the Spirit of God, sino que se encontraban en la carne en un estado natural, but those that were in the natural, in the flesh, ellos hacían todo de una manera natural. Era visible, era palpable, se podía oler, tocar, tener una experiencia natural. those that were in the flesh used to do everything in the flesh, everything in the natural, with things that you could see, that you could touch, that you could smell. Por eso la casa del Señor era edificada con piedras tomadas de una cantera. That is why back then the house of the Lord used to be built with stones. Ella Real era una stones. casa natural para personas naturales. It used to be a natural house, a house in the natural for people in the natural. Pero después de la muerte del Señor Jesús y su resurrección, las cosas cambiaron. But after Jesus came and died and resurrected, everything changed.
porque no solamente en la cruz se perdonó el pecado del hombre, Because not only sin was forgiven at the cross, sino que como consecuencia de ese perdón, ahora Dios podía darle al hombre su espíritu. but because man was forgiven already, then God was able to give man his spirit. Entonces, después de la resurrección, el Señor Jesucristo podía dar el espíritu al hombre que había sido perdonado. Then, therefore, after the resurrection, the Lord was able to give man his spirit. To those that were forgiven, he was able to give them his spirit. Con eso debemos entender que antes de que Dios le conceda su espíritu al hombre, So that is why we must understand that before the Lord gives his spirit to man, debe regenerar el espíritu humano. he needs to regenerate the human spirit. A eso la Biblia le llama nacer de nuevo. And that's what the Bible calls to be born again. Jesús, hablando de nacer de nuevo, dice dos cosas importantes. There's two important things that the Lord says when he talks about being born again. Número uno, que se debe nacer de nuevo para poder ver el reino de los cielos. Number one, we must be born again in order to see the kingdom of heaven. Y número dos, que se debe nacer del agua y del espíritu para poder entrar al reino de los cielos. And number two, that you must be born out of water and out of the spirit to have entrance to the kingdom of heaven. ¿Dijiste que se debe nacer? ¿Que se debe nacer o se debe bautizar? Sí, se debe nacer del agua y del espíritu para poder entrar al reino de los cielos. Right. You need to be born from water and from the spirit in order to enter the kingdom of heavens. Esto Jesús lo dice en el capítulo 3 del Evangelio de Juan. This is what Jesus says in chapter 3, in John chapter 3. Y para dar una explicación más amplia, en el capítulo 4, and in order to give more details in chapter 4, el Señor le dice a una mujer de Samaria, the Lord tells a Samaritan woman que el Padre está buscando adoradores que adoren en espíritu y en verdad. that the Lord is seeking for worshipers that will worship him in spirit and in truth. Eso lo dice porque esta mujer no sabe de qué manera se debe adorar. And he tells this to the Samaritan woman because she doesn't know how to worship God. Debemos recordar o reconocer que Samaria era un territorio que estaba al lado de Judea. And we need to remember that Samaria was a territory that was located right next to Judea. En ese territorio habitaron en el pasado, habitaron las 10 tribus que se dividieron de la casa de Israel. And that's where the 10 tribes that divided themselves from Judah were used to live. 10 tribes in Samaria and 2 tribes in Judah. Esto está conectado porque la división de la casa de Israel, que estaba conformada de 12 tribus, and this happened because initially Israel was conformed by 12 tribes and a division occurred. Esa división es consecuencia de la apostasía del rey Salomón. And this happened as a consequence of the apostasy of King Solomon. Lo que la Biblia nos muestra es que la apostasía del rey Salomón
trajo un juicio de división sobre el reino de Israel. And what we can see through that is that when Solomon fell into apostasy, there was a judgment of God that brought division among the kingdom of Israel. Entonces, la apostasía de Salomón trajo una división de un reino que se encontraba unido. Therefore, Solomon's apostasy brought a division in a kingdom that was once united. Es importante entonces conocer en las escrituras de qué se trataba la apostasía de Salomón. Therefore, it is very important to see in scriptures why did Solomon committed apostasy. A los israelitas el Señor les había enseñado que él no iba a tolerar la idolatría. It was clear for the people of Israel that God hated idolatry. Y el rey Salomón, después de que construyó la casa del Señor en Jerusalén, and King Solomon, once building the house of the Lord in Jerusalem, él, por causa de las muchas mujeres con las que se ligó, because of the many women that he married, comenzó a edificar altares a los dioses que esas mujeres adoraban. he began building altars to the gods that women used to worship. De esa manera, Salomón pecó. This is how Solomon fell into sin. Y eso trajo el juicio de Dios que causó la división del Reino Unido de Israel. And that was what brought the judgment of God that brought the division of the United Kingdom of Israel. La palabra dice que un reino dividido no puede prevalecer. God's word says that a divided kingdom cannot prevail. Entonces, lo que yo quiero resaltar aquí es que la idolatría causará no solamente la división, sino la destrucción del pueblo del Señor. And what I'm trying to highlight is that idolatry is not even going to bring division, but is also going to bring the destruction of the people of God. Dijiste la destrucción, ¿verdad? Sí, la destrucción del pueblo del Señor. Right. It will bring the destruction of the people of God. Esto es historia, pero en esa historia el Señor nos muestra o nos advierte de qué puede suceder con la iglesia del Señor. That's history, but through history, the Lord gives us warnings about what can happen with the people of God when they disobey. Entonces, digo estas cosas porque cuando el Señor Jesucristo, que es el Hijo de Dios que edifica su casa, so I'm saying these things because when the Lord Jesus Christ, that is the Son of God that builds the house of the Lord, a donde esta mujer que habita en Samaria le da las instrucciones precisas sobre cómo se debe adorar. When he talks to this woman in Samaria, he gives her precise directions on how to worship God. Entonces, para el tiempo después de la resurrección, los creyentes, el pueblo del Señor, los hijos de Dios deben adorar en espíritu y en verdad. So, after the resurrection of Jesus, believers must worship God in spirit and in truth. Si esta adoración no se hace en espíritu y en verdad, entonces se estará en la carne. If we cannot worship God in spirit and in truth, then we are worshiping him in the flesh. Y en ese estado no se podrá edificar la casa espiritual del Señor. And we cannot build the spiritual house of the Lord in the flesh. Entonces,
El libro de Efesios nos muestra en su primer capítulo lo que es la iglesia. So in the book of the Ephesians, we can see in the first chapter what the church is. Y se nos dice que la iglesia es el cuerpo de Cristo. And we are told that the church is the body of Christ. Y que ese cuerpo tiene una cabeza que es Cristo. And that body has a head that is Jesus Christ. Después de la resurrección de Jesucristo, after the resurrection of Jesus Christ, algo sucede. Something happens. Ya no resucita como un hombre natural. He is not resurrected as a natural man, sino que resucita como un hombre espiritual. but he is resurrected as a spiritual man. Él tiene ahora un cuerpo de gloria. He has a glorified body. Y en ese cuerpo Dios puede colocar a todos los que crean en Jesucristo. And in that body, the Lord can place all those that believe in Jesus Christ. Entonces, por los beneficios de la muerte que perdona el pecado y la resurrección, So, because of the benefits of the death of Jesus Christ that forgives us from our sin and his resurrection, es en su resurrección que puede darnos vida a los que estábamos muertos en delitos y pecados. it is in his resurrection that he can give us life to all of those that were dead in our sins. Para que con el espíritu que nos va a dar después de habernos perdonado, so with the spirit that he is going to give us after forgiving us from our sins, podamos adorar al Padre en espíritu y en verdad. We could be able to worship the Lord, the Father, in spirit and in truth. Porque el Padre no quiere una casa que el hombre edifique. Because the Father doesn't want a house that is built by man. En otras palabras, no quiere una casa natural. In other words, he's not looking for a natural house, a house in the natural. Él quiere una casa espiritual que sea con el modelo de su Hijo en resurrección. He wants a spiritual house that is built with the model of his Son, of his resurrected Son. Entonces, la iglesia es la casa espiritual de Dios. Therefore, the church is the spiritual house of the Lord. Y se debe edificar. And it must be built. Así como los israelitas edificaron la casa del Señor, in the same manner that the Israelites edified or built the house of the Lord, nosotros ahora que somos los hijos de Dios debemos edificar la casa espiritual de Dios. We now that we are the children of God, we must also edify the house of the Lord, the spiritual house of the Lord. Entonces, ese es el punto y el paralelo entre el libro de Ageo y la epístola a los Efesios. So that is the point and the parallel between the book of Haggai and the epistle of the Ephesians. Porque en el libro de Ageo encontramos que aunque la casa del Señor se tenía que edificar, ellos no la estaban edificando. Because in the book of Haggai, we see that even though the house of the Lord needed to be built, the people of God were not doing so. Para el tiempo presente, la mayoría de la cristiandad no sabe, no conoce, no entiende lo que es la casa de Dios. And presently, the majority of Christians do not know or do not understand what the house of the Lord is. What is the house of the Lord? Y de la misma manera que los judíos estaban haciendo
dedicados a sus propias cosas, ahora la mayoría de los creyentes están dedicados a sus propias cosas. And in the same way that today Christians are busy and occupied on their own things, their own houses, in the same way that back then the people of God were worried and occupied building their own houses, so now the people of God are worried and occupied building their own houses. Pero también lo que podemos ver es que en la iglesia también se dio apostasía. And another thing that we can see is that there's also apostasy in the church. Vemos los paralelos que hay entre las historias de Israel y la historia de la iglesia. We see the parallels that we can find with the history of the people of Israel and now the history of the church. Entonces, de la misma manera que hubo apostasía en Israel, también se ha dado la apostasía en la iglesia. So in the same way that there was apostasy among the people of God, among the people of Israel, today there is apostasy among believers, among Christians. Y así como la apostasía de Israel trajo la división de un pueblo unido, and in the same way that the apostasy of Israel brought division in a united people or a united kingdom, asimismo la iglesia que en el principio estaba unida ahora está dividida. in the same manner, the church that once was united, now it's divided. En las epístolas apostólicas siempre vemos iglesia por localidad. In the epistles of the apostles, we always see that the church is built locally. Para los cristianos al principio era inconcebible que existiera más de una iglesia en una localidad. Back then, for the early church, it was out of the question that you will have more than one church in a specific local or city, in a specific local place or in a specific city. El entendimiento o la claridad que ellos tenían era que la iglesia era una por localidad. So the way that they understood the church is that there was one church per city. Y eso es lo que la epístola a los Efesios nos dice, que Cristo es la cabeza de un cuerpo y ese cuerpo es la iglesia. And that's what we see in the epistle of the Ephesians, that Christ is the head of the church and the church is the body. Y aunque ese cuerpo está conformado de muchísimos miembros, ese cuerpo no se encuentra dividido. And even so, there is many different members in that body. That body is not divided. La realidad espiritual es que el cuerpo de Cristo no está dividido. And the spiritual reality is that the body of Christ is not divided. El problema es que cuando en la mente los siervos del Señor piensan que se pueden dividir siguiendo a otras personas, the problem is that today people think that they could be divided when they are people actually get divided when they are following other people, other men. Porque ese era el caso de la iglesia de Corintio, aunque en la iglesia de Corintio ellos estaban juntos, en su mente y en su corazón ellos estaban divididos. And this was the case in the church of the Corinthians, because even though they were together in one place, they were actually divided. Pero el apóstol escribe y dice que no está dividido.
But the apostle writes and says that Christ is not divided. Entonces, esa es una verdad que debe estar en nuestro corazón. Cristo no está dividido, por lo tal, la iglesia local no puede estar dividida. So that is a truth that needs to resonate in our hearts. Christ is not divided, therefore the church should not be divided. Aunque la realidad espiritual es que todos los miembros que viven en una determinada localidad son el cuerpo de Cristo, Even so, the spiritual reality is that all the members of the body form the body of Christ. la realidad natural es que por las divisiones se ha dividido el cuerpo de Cristo. The natural reality is that through all the divisions, the body of Christ is divided. Y en cada división ellos están haciendo lo que quieren. And in every single division, everybody's doing what they want to, sin estar de acuerdo con la otra división. without being in agreement with the other division. Y eso es lo que vemos en los primeros capítulos del libro del profeta Ageo. Ellos están haciendo sus propias casas. And that's what we see in the first chapter of the book of Haggai. Everybody's building their own houses. Es lo que hoy observamos en las denominaciones, en los grupos, en las sectas. Ellos están ocupándose de sus propias casas. And that's what today we see in all the denominations, all the groups, all the sects. Everybody is worried to build their own house. En otras palabras, ellos no entienden que la casa de Dios no puede estar dividida. In other words, they do not understand that the house of the Lord cannot be divided. Y eso es fundamentalmente el primer capítulo de la epístola a los Efesios, pero que está conectado con el primer capítulo del profeta Ageo. And fundamentally, that is what we see in the first chapter of the book of the Ephesians, but we see that this is connected, directly connected with the first chapter of the book of Haggai. La otra parte importante del capítulo 2 del profeta Ageo, y me gustaría leer. The other thing that is important and relevant in chapter number 2 of the book of Haggai that I would like to read, para conectarlo también con el capítulo 2 de la epístola a los Efesios, so we can connect it with chapter 2 of the book of the Ephesians, es lo que se dice en el libro del profeta Ageo acerca de la casa que ellos van a edificar. It's what is told in the book of Haggai, chapter 2, about the house that they are going to build. Bueno, esa casa que ellos van a edificar, que es la segunda, so this house that they want to build, that is the second house, the latter house, es un tipo y sombra de lo que sería la iglesia del Señor. Is a type and a shadow of what the church of the Lord is going to look like. Y debemos verlo de esta manera. El primer templo o la primera casa que fue destruida por Nabucodonosor. And we must understand the following. The first temple or the first house was destroyed by Nebuchadnezzar. Nos habla proféticamente de la antigua casa, la que los israelitas le construyeron al Señor. Perdón, ¿explicados otra vez? Esa primera casa destruida por Nabucodonosor nos habla de la primera casa que los israelitas le construyeron al Señor. Okay, sorry. So this first house or temple that the Jews built that was destroyed by Nebuchadnezzar is referred here as the former house. Pero la segunda casa, que es la que se va a construir en el tiempo del regreso de los judíos a Jerusalén,
But the second house, that is the one that was about to be built when the Jewish people got back from exile into Jerusalem, nos está hablando de la casa espiritual, la iglesia. speaks about the spiritual house, the church. Y por eso hay una palabra que está, digámoslo así, como cubierta, como en misterio, que nos habla de la gloria de la futura casa. And that's why there is, in a way, a mystery in this scripture. There's something that is hidden that is speaking about the latter house that was gonna come, and these will be the spiritual house of the Lord. Entonces voy a leer desde el verso 6 del capítulo 2 unas palabras que están ahí escritas. So I'm going to read on chapter 2, verse 6, some of the words that are written here. Entonces voy a leer verso 6 en adelante. I'm going to read verse 6 and so on. Porque así dice Jehová de los ejércitos, de aquí a poco yo haré temblar los cielos y la tierra, el mar y la tierra seca. Y haré temblar a todas las naciones, y vendrá el deseado de todas las naciones, y llenaré de gloria esta casa, ha dicho Jehová de los ejércitos. Mía es la plata y mío es el oro, dice Jehová de los ejércitos. La gloria postrera de esta casa será mayor que la primera, ha dicho Jehová de los ejércitos, y daré paz en este lugar, dice Jehová de los ejércitos. For this is what Adonai Sevaot says. It won't be long before one more time I will shake the heavens and the earth, the sea and the dry land, and I will shake all the nations, so that the treasures of all the nations will flow in, and I will fill this house with glory, says Adonai Sevaot. The silver is mine, the gold is mine, says Adonai Sevaot. The glory of this new house will surpass that of the old, says Adonai Sevaot. And in this place I will grant shalom, says Adonai Sevaot. Es interesante esta palabra que el Señor habla por medio del profeta porque nos está dando una proyección profética como en forma de haz de luz, como un proyector. This scripture is very relevant because it is very prophetic to what will happen in the future. It's almost like you are projecting a light into the future. El pueblo de Judea, que regresó del exilio, estaba preocupado porque la gloria de la casa primera era enorme. The people of Judah were those that came back to Jerusalem, they were very concerned because the glory of the former house was astonishing. Y ellos no creían que pudieran edificar una casa que fuera igual y mucho menos superior a la gloria de la primera casa. And they could not even imagine that they could build a house that it will look like, or that it will even be greater from the first house. The glory of this house, of this new house. Y eso precisamente era lo que los tenía desanimados. And that's why they were very discouraged. Porque ellos consideraban que no tenían los recursos necesarios para edificar la casa de acuerdo a la gloria de la primera casa. And that's why they were very discouraged, because they felt that they didn't have enough resources to build a house as greater as the first one. Sin embargo, voy a leer otra porción que está antes, que me parece muy interesante. Nevertheless, I want to read another scripture that is right before this one that I feel like is very, very interesting. Voy a leer desde el verso 3. I'm going to read verse 3. Capítulo 2. Chapter 2.
¿quién ha quedado entre vosotros que haya visto esta casa en su gloria primera? ¿Y cómo la veis ahora? ¿No es ella como nada delante de vuestros ojos? Who among you is left that saw this house in its former glory? And how does it look to you now? It seems like nothing to you, doesn't it? Pues ahora, Zorobabel, esfuérzate, dice Jehová, es que también Josué, hijo de Josadac, sumo sacerdote, y cobrad ánimo. Pueblo todo de la tierra, dice Jehová, y trabajad, porque yo estoy con vosotros, dice Jehová de los ejércitos. Nevertheless, Zerubbabel, take courage now, says Adonai, and take courage, Joshua, the son of Yotzadak, the high priest, and take courage, all of you people of the land, says Adonai, and get to work. For I am with you, says Adonai Sebaot. This is in keeping with the word that I promised in a covenant with you when you came out of Egypt. And my spirit remain with you. So don't be afraid. Quiero subrayar esta palabra. I would like Porque yo to highlight estoy con this. vosotros, porque yo estoy con vosotros, dice Jehová de los ejércitos. For I am with you, says Adonai Sebaot. Esto, como paralelo, me recuerda las palabras de Jesús antes de ascender a los cielos. As a parallel, this reminds me of Jesus' words before he ascended into heaven. Él les dijo en Mateo 28, del 19 en adelante, que toda autoridad le había sido dado en los cielos y en la tierra. He told them in Matthew that all authority has been given to him on earth and in heaven. Por lo tanto, él los enviaba a las naciones. Therefore, he was sending them into the nations para que ellos predicaran el evangelio del reino. so they could preach the gospel of the kingdom. Y de entre los que oyeran y creyeran, él les dijo que hicieran discípulos. And among those that will hear and believe, he told them to make disciples out of them. Les dijo que les enseñaran a guardar todas las cosas que él les había mandado. He told them to teach them how to keep all the things that he had commanded them. Que los bautizaran en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. And that they should baptize them in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Porque él estaría con ellos todos los días hasta el tiempo del fin. Because he will be with them every day until the end. Lo que podemos ver aquí como paralelo es que la casa del Señor habría de edificarse con los gentiles también. So what we can see here is that the house of the Lord needed to be built with the Gentiles as well. Entonces, la gloria postrera de esa casa está relacionada con la inclusión de los gentiles a la casa del Señor. So the latter glory of that house was related with the inclusion of the Gentiles to the house of the Lord. En el libro de Ageo se dice que la gloria postrera, o sea, la iglesia, in the book of Haggai, we can see that it says that the latter glory, therefore the church, que esa gloria sería porque vendría el deseado de las naciones. that glory will come because the desire of all nations will come. Ya sabemos que el deseado de las naciones es el Señor Jesucristo. And we know that the desire of the nations is the Lord Jesus Christ. Los gentiles están incluidos también como pueblo santo para hacer parte de la casa del Señor.
And the Gentiles are included as well to be a part of the house of the Lord. Y eso es lo que el apóstol Pablo en la epístola a los Efesios dice. And this is what the Apostle Paul in Ephesians says. Él dice lo siguiente, voy a leerlo textualmente. He says the following, and I'm going to read it right now. Bueno. Voy a leer desde el verso 11. I'm going to read it starting on verse 11. ¿Qué Esta capítulo? Carta, capítulo 2, verso 11. Esta carta fue escrita a la iglesia que se encontraba en Éfeso. Chapter 2, verse 11. And this letter was written to the church that used to be in Ephesus. Éfeso era una ciudad que se encontraba en el Asia Menor. Ephesus was a city in Minor Asia. El Asia Menor hacía parte del Imperio Romano. And Minor Las Asia provincias del Imperio Romano. used to be part of the Roman Empire provinces. Era una de las provincias del Imperio Romano. Allí estaban los gentiles. It used to be a province of the Roman Empire, and that's where you had Gentiles. Entonces se nos muestra por medio de esta palabra dada a una iglesia gentil lo que el Espíritu le muestra al apóstol Pablo. So we can see in this epistle that that Paul is addressing whatever the Lord showed him to the Gentile church. Entonces, ese es como el contexto, pongo ese contexto para que podamos entender lo que el apóstol escribe a los gentiles. So that's why I want you to understand the context so you can understand what the apostle told the Gentiles. Entonces, leo desde el 11. I'm going to start in verse 11. Por tanto, acordaos de que en otro tiempo vosotros, los gentiles, en cuanto a la carne, erais llamados incircuncisión por la llamada circuncisión hecha con mano en la carne. En aquel tiempo estabais sin Cristo, alejados de la ciudadanía de Israel y ajenos a los pactos de la promesa, sin esperanza y sin Dios en el mundo. Leamos hasta allí, traduce mi hija y yo leo la otra parte. Therefore, remember your former state, you Gentiles by birth, called the uncircumcised, but those who, merely because of an operation on their flesh, are called the circumcised, at that time had no Messiah. You were estranged from the national life of Israel. You were foreigners to the covenants embodying God's promise. You were in this world without hope and without God. Leí hasta el 12, final del 12. Ok. Pero ahora en Cristo Jesús, vosotros que en otro tiempo estabais lejos, habéis sido hechos cercanos por la sangre de Cristo. But now you who were once far off have been brought near through the shedding of the Messiah's blood. For he himself is our peace. He has made us both one and has broken down the wall which divided us by destroying on his own body the enmity occasioned by the Torah, with its commands set forth in the form of ordinances. O seguí hasta el 15. Muy bien. Y mediante la cruz, vamos a leer esto como si fuera un subrayado, es importante. Y mediante la cruz, reconciliar con Dios a ambos en un solo cuerpo, matando en ella las enemistades. He did this in order to create in union with himself from the two groups a single new humanity and thus make peace, and in order to reconcile to God
both in a single body by being executed on a stake as a criminal and thus in himself killing that enmity. Y vino y anunció las buenas nuevas de paz a vosotros que estabais lejos y a los que estaban cerca. Porque por medio de él, los unos y los otros tenemos entrada por un mismo espíritu al Padre. Así que ya no sois extranjeros ni advenedizos, sino conciudadanos de los santos y miembros de la familia de Dios, edificados sobre el fundamento de los apóstoles y profetas, siendo la principal piedra del ángulo Jesucristo mismo, en quien todo el edificio bien coordinado va creciendo para ser un templo santo en el Señor, en quien vosotros también sois juntamente edificados para morada de Dios en el Espíritu. So then you are no longer foreigners and strangers. On the contrary, you are fellow citizens with God, God's people. I'm sorry, I skipped the verse. Verse 17. Also, when he came, he announced as good news shalom to you far off and shalom to those nearby. News that through him we both have access in one spirit to the Father. So then you are no longer foreigners and strangers. On the contrary, you are fellow citizens with God's people and members of God's family. You have been built on the foundation of the emissaries and the prophets, with the cornerstone being Jesus, the Messiah himself. In union with him, the whole building is held together and is growing into a holy temple in union with the Lord. Yes, in union with him, you yourselves are being built together into a spiritual dwelling place for God. Bueno, nos debe ser entonces perfectamente claro que la gloria postrera de la casa era porque el deseado de las naciones vendría. So we must have completely clear that the latter glory of the house will happen because the desired of the nations will come, which is Jesus. El Señor Jesucristo no solamente es el Mesías de Israel. The Lord Jesus Christ is not only the Israel of Israel, the Messiah of Israel. Él es el Hijo del Hombre. He is the Son of Man. Como Hijo de Hombre, entonces tiene la facultad de representar al hombre. And like Son of Man, he has the ability to represent man. Y cuando hablo del hombre, no se hacen distinciones. And when I'm talking about man, we make no distinction. Este Hijo de Hombre representa a toda la humanidad. This Son of Man represents entire humanity. Él vino como judío, vivió como judío, cumplió la ley como judío. He came as a Jew, he lived as a Jew, and he fulfilled the law and obeyed the law as a Jew. Pero él murió como un hombre que representa a toda la humanidad. But he died as a man that represents all humanity. Él es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. He is the Lamb of God that takes away the sin of the world. En la cruz, el Señor Jesucristo reconcilió a todos los hombres con Dios. In the cross, the Lord Jesus Christ reconciled everybody with the Father. ¿Pero a qué hombres? A los que creen en Jesucristo. But which men did he reconcile? Those who believe in Jesus Christ. Aunque la sangre de Jesucristo tiene el poder de perdonar a todo el mundo, even though the blood of Jesus has the power to forgive everybody, porque Él es el hombre que representa a todos los hombres, because he is the man who represents all men, all mankind, esta sangre solamente es efectiva para los que creen en Él.
This blood is only effective to those that believe in him. Entonces, lo que Pablo está diciendo es que en la cruz, la pared de separación que impedía que dos pueblos se unieran, So what Paul is saying, that at the cross, the wall of division that was keeping the people from being united, uno de esos pueblos era el pueblo de Israel escogido para ser santo. one of those peoples was the people of Israel that was chosen to be holy. Escogido para conocer a Dios y para adorar a Dios. It was chosen to know God and to worship God. Los otros pueblos gentiles no conocían a Dios. The other peoples, the Gentiles, do not know God. Por eso Pablo dice que para ellos no había la promesa, no estaban los pactos, o sea, ellos se encontraban sin esperanza. This is why Paul says that for them there were no promises and no pacts, no covenants, and they were hopeless. Y ese era el estado del mundo gentil hasta la venida de Jesús. And this is how all Gentile people were in the state that all the Gentile people were before Jesus Christ. De esa manera Dios muestra que el hombre caído en el pecado no tiene esperanza. In that way, the Lord is showing that fallen men, sinful men, have no hope. A menos de que Dios provea una respuesta a esa situación. Unless that God provides an answer to that situation. Para los israelitas, el sacrificio de animales era la respuesta para el pecado. For the Israelites, the sacrifice of animals was the answer to sin. La Biblia dice que sin derramamiento de sangre no hay remisión de pecados. The Bible says that without the shedding of the blood, there is no forgiveness of sins. Por esa razón, ellos sacrificaban en la mañana y en la tarde por causa del pecado. And this is why they used to sacrifice animals morning and noon, so their sins could be forgiven. Pero cuando el Señor Jesucristo murió en la cruz, but when the Lord Jesus Christ died in the cross, Él hizo perfectos a los santificados. he made perfect those that were sanctified. Con una sola ofrenda, With only eliminó one offering, los sacrificios de animales. with just one offering, he eliminated the sacrifice of the animals. El sacrificio de Jesucristo en la cruz reconcilió a los hombres con Dios. The sacrifice of Jesus Christ in the cross reconciled men with the Lord, with God. En la cruz, Dios hizo la paz con los hombres. And it was at the cross that the Lord made peace with men. Cruz, el hombre fue justificado, At the cross, man was justified, que significa perdonado. which means that he was forgiven. Eso es lo que el apóstol Pablo está diciendo, que la cruz quitó la pared de separación que había entre dos pueblos antagónicos. And this is what scriptures is saying, that the cross took the division that was between two people that were antagonists. Y esos dos pueblos que antes no se podían abrazar como amigos, And those two people that before they couldn't even embrace themselves as friends, ahora por la sangre derramada en la cruz, ellos no solamente eran amigos, sino hermanos.
Now, because of the blood that was shed on the cross, these men were not only friends, but brothers. La cruz perdonó y el Espíritu Santo regeneró el espíritu del hombre, y no solo eso, sino que hizo del hombre la casa de Dios. The cross not only forgave man, but regenerated man and made man into the house of the Lord. Para que con ese espíritu todos los hombres que fueron perdonados pudieran adorar a Dios. So that through that spirit, all men that were forgiven could worship God. Eso es lo que el profeta Ageo está diciendo sobre la gloria postrera. And this is what the prophet Haggai says about the latter glory. Porque la primera casa, la gloria de la primera casa, solamente incluía al pueblo de Israel. Because the glory of the former house was only including the people of Israel, the Jewish people. Pero la gloria de la segunda casa, but the glory of the former house, the latter house, I'm sorry, la cual es la iglesia, incluiría a todos los hombres en el mundo. which is the church, will include all humanity, Gentiles and Jews. Obviamente se entiende que a esa casa únicamente pueden entrar o pertenecer los que creen en Jesucristo. And we can clearly understand that the only people that are able to enter that house are those who believe in Jesus Christ. Entonces, digámoslo así, la tapa de la revelación que tiene la epístola a los Efesios es que el mundo entero fue incluido para ser parte de esa casa. So what the book of the Ephesians is basically saying is that the entire world was included to be part of that house. Dios no quiere que nadie se pierda. Dios quiere que todos los hombres le conozcan y le adoren. God doesn't want anybody to perish. He wants everybody to know him and to worship him. Jesucristo es la evidencia de que el amor de Dios fue tanto por el hombre que envió a su unigénito para que todo aquel que en él creyera no se perdiera, mas tuviera la vida eterna. Jesus Christ was the evidence of the Lord, of the love of the Lord, so that everybody that believe in him will not perish, but will have everlasting life. Entonces, el libro de Ageo, podríamos decir que se compone de algunos elementos importantes que yo quiero señalar. So there's a few important elements in the book of Haggai that I would like to highlight. Número uno, la importancia que Dios le da a su casa. Number one, the importance that the Lord gives to his house. Número dos, que su casa está conformada de un pueblo que ha sido redimido por la sangre del Cordero. Number two, that this house is his house is built with people that were redeemed by the blood of the Lamb, the blood of his Son. En el tiempo antiguo eran los corderos o los animales que se sacrificaban. Back in the day, it used to be animal sacrifices. Y el pueblo adoraba a Dios trayendo sacrificios por el pecado. And people used to worship God by bringing sacrifices for their sins. Pero la adoración era la consecuencia del agradecimiento que el pueblo le daba a Dios por ver que sus pecados habían sido perdonados. But people will worship the Lord as a consequence, as a response of thankfulness, because they knew that God had forgiven them for their sins through the sacrifices.
Por eso Dios le da mucha importancia a la casa. This is why God gives extremely importance to the house. Porque Dios quiere habitar en medio de su pueblo. Because God wants to dwell among his people. Pero para poder habitar en medio de su pueblo, la casa no solamente debe ser edificada, but in order for him to dwell among his people, we don't only need to build a house, sino de contar con todos los elementos necesarios para la adoración correcta. but also we need to have all the right elements for a proper worship, to properly worship him. Esta adoración correcta es la que permite que la presencia de Dios esté presente en medio de su pueblo. And when we worship him properly, that's when his presence is poured down. It's manifested among his people. Cuando la presencia de Dios se hace manifiesta en medio de su pueblo, when the presence of God is manifested among his people, el pueblo es bendecido. His people are blessed. No hay escasez. There's no lack. Hay lluvias. There's rain. Hay protección. There's protection. No hay guerras. There's no war. El pueblo no pierde, sino que gana. People don't lose, but they win. Y como la casa de Dios no había sido edificada, el asunto que el profeta muestra es que había escasez. And because the house of the Lord hadn't been built, then the author shows that there was lack. Eso mismo, como paralelo, nos debe advertir para el día de hoy. And today we must take that as a warning. Porque si la iglesia no se edifica conforme al modelo, no habrá bendición para la iglesia. Because if we don't build the church according to the model of God, we will not be blessed. Jesús dijo que debíamos buscar primeramente el reino de Dios y su justicia. The Lord says that we shall seek the kingdom of heaven first and his justice. Para que el resto de las cosas naturales fueran añadidas. So that everything else in the natural shall be added, will be added. Los apóstoles se preocupaban de la forma como habrían de vivir porque ellos habían seguido al Señor. The apostles used to worry about the way they need to live, conduct their lives, because they have followed the Lord. Pero el Señor les dio una palabra que trajo confianza y paz a los corazones de ellos. But the Lord gave them a word that brought confidence and peace to their hearts. Y les dijo que si ellos seguían lo principal, no habría escasez. And he told them that if they will follow what was first, they will not have any lack. Y así fue. Ellos le creyeron al Señor y le siguieron. And that's how it was. They believed the Lord and they followed him. Y no solamente fue abundante lo que los apóstoles recibieron, sino que la bendición cayó sobre todos los lugares donde ellos iban, predicaban y las personas recibían. And it wasn't only very abundant what the apostles received from the Lord, but everywhere where they will go, the presence and the power of God will fall and will follow them. Para ellos era claro que la iglesia, que es el cuerpo del Señor, se tenía que edificar. They knew and they had very clear that the house of the Lord needed to be built. En ese sentido, en el capítulo 2
verso 42 al 47, está lo que la iglesia hacía al principio. And this is how we can see in chapter 2 everything that the church used to do. Y dice que ellos perseveraban en 4 cosas. Número 1, en la doctrina de los apóstoles. And it says that they used to persevere in 4 things. Number 1, the doctrine of the apostles. Número 2, como consecuencia de que perseveraban en la doctrina de los apóstoles, ellos tenían comunión unos con otros. Number 2, as a consequence, because they used to persevere in the teaching of the apostles, they used to have fellowship with one another. Y como consecuencia de que ellos perseveraban en la comunión de unos con otros, ellos partían el pan y recibían bendición. And because they used to have fellowship with one another, they used to break bread together and they used to receive blessing. Y como consecuencia de que todas estas cosas estaban ordenadas según el diseño de Dios, And because all of these things were in order according to the design of the Lord, ellos oraban y recibían respuestas a sus oraciones. they used to pray and they will receive the answer to their prayers. Entonces, la edificación de la iglesia no solamente es para reunir al pueblo como un solo pueblo, Therefore, the building of the house is not only to gather all the people as one, all the people of God as one people, sino para que ese pueblo adore a Dios de la manera correcta. but also so that those people could worship God the right way. Porque la manera correcta, que fue la que el Señor Jesús le dijo a la samaritana, es que debía ser en espíritu y en verdad. And the right way, as the Lord told the Samaritan woman, is that they needed to worship him in spirit and in truth. Y eso está relacionado con el lugar santísimo y el lugar santo. And that relates to the holy place and the holiest of holies. La iglesia es la casa del Señor. The church is the house of the Lord. La iglesia contiene el espíritu del Señor. The church has the spirit of the Lord. La misma presencia de Dios se encuentra en medio de la iglesia. The presence of the Lord is in the midst of the church. La iglesia que tiene el espíritu regenerado, en el cual mora el espíritu del Dios Santo, tiene el lugar santísimo en medio de ella. The church that has whose spirit is renewed, and whose in the spirit of the Lord dwells among them, has the holiest of holiest among them as well. Pero también en el alma o en el corazón de la iglesia debe encontrarse la adecuada adoración. But also in the heart or the soul of the church, we need to find the correct worship to the Lord. Esa correcta adoración nos habla del lugar santo. And that right worship speaks about the holy place. Y el lugar santo nos habla de un candelero, una mesa de panes y un altar de oro. And in the holy place, we can see the lampstand, the altar of incense, and the table of showbread. Eso es lo que está escrito en el libro de los Hechos. And Ellos this is adoraban, what is written in the book of the... Ellos adoraban al Padre en espíritu y en verdad. And this is what we see in the book of Acts. They used to worship the Lord in spirit and in truth. Pero para poder llegar a ese entendimiento, la iglesia tiene que ser edificada en el entendimiento de Cristo. But in order to have that understanding, the church needs to be built in the understanding of Christ. El libro de Efesios dice que el Señor constituyó unos ministerios. In the book of the Ephesians, we see that the Lord
gave ministries to the church. Esos ministerios que son apóstoles, profetas, evangelistas, pastores y maestros, those ministries that are apostles, prophets, teachers, evangelists, and ¿cuál es el otro? And pastors. Ellos han recibido un don de Cristo para poder impartirlo al cuerpo de Cristo. They have received a gift from the Lord to be able to impart it in the church. En palabras sencillas, la gracia de Dios se ha derramado sobre ciertos hombres. In other words, the grace of the Lord has been poured over certain people. Para que, según la gracia que ellos recibieron, ellos también la den para que el cuerpo de Cristo reciba la misma gracia. So according to the grace that was given to them, they will impart it and other people will receive the same grace. Entonces, si estas cosas se hacen correctamente, esos dones que van a ser impartidos en el cuerpo de Cristo, so if we do this rightly, those gifts that are going to be imparted in the body of Christ permiten que los santos, al recibir gracia, puedan entender y hacer la obra del ministerio. That would allow that the saints will be able to understand the work of the ministry. Ese trabajo o esa obra del ministerio es la edificación del cuerpo de Cristo. And that work of the ministry is the edification of the body of Christ. La edificación del cuerpo de Cristo es hasta que todos lleguemos a la unidad y del conocimiento del Hijo de Dios. So the body of Christ needs to be edified so everybody can reach the knowledge and the stature of the Son of Man, of Jesus Christ. Cuando llegamos al conocimiento del Hijo de Dios, entonces hemos llegado a la madurez del varón perfecto. When we reach and we, perdón, dice otra vez, cuando llegamos al qué? Cuando llegamos al conocimiento del Hijo de Dios, when we reach the knowledge of the Son of God, llegamos a la estatura del varón perfecto. We reach the stature of the perfect man. A la plenitud de Cristo. We reach the fullness of Christ. Todo eso con el fin de que la iglesia comprenda quién es Dios y cómo se debe adorar a Dios. All of that has the goal that the church understand who is God and how do we need to worship him. Porque cuando a Dios se le adora correctamente, su presencia está garantizada. Because when we worship the Lord rightly, his presence is guaranteed. Si su presencia está garantizada en una determinada localidad, so if his presence is guaranteed in a specific city, esa presencia traerá el temor a todos los hombres. That presence is going to bring fear to everybody. Y por eso es que se dice que la iglesia es la sal de la tierra. And that is why it is said that the church is the salt of the earth. Papi, nomás un recordatorio. Tengo 5 minutos hasta las 5, hasta cerrar. Ok, ya voy a terminar. Okay. Entonces, la sal lo que hacía era preservar a la carne de la corrupción. So what the salt does is to preserve the flesh from corruption. Y el mundo que está en la carne sería preservado de la corrupción que viene por causa del pecado. And the world that is in the flesh will be preserved from the corruption that comes. ¿La corrupción que viene de dónde? Del pecado. From the corruption that comes from sin.
Sin embargo, lo que vemos hoy en día es que el mundo está cada vez más corrupto. But today we can see that the world every day is more corrupt and evil. Y eso es causado por la misma corrupción que hay en la iglesia. And the reason for that is because there is corruption in the church as well. La iglesia ha dejado de ser la luz del mundo y la sal de la tierra. The church is no longer the light of the earth and the salt of the earth. Entonces, la palabra de Ageo y lo que nos muestra la epístola a los Efesios es que la iglesia debe regresar al lugar de donde cayó. So what we can see in the book of Haggai and in the book of the Ephesians is that the church needs to go back from the place where she was fallen from. El Señor está llamando por medio de voces proféticas a la iglesia al arrepentimiento. The Lord is calling through prophetic voices, he's calling his church to repentance. Pero ese arrepentimiento tiene que ver con las divisiones. And that repentance has to do with division, Con la edificación de la casa, with the way we're building his house. con volverse al Señor, We need to go back to the Lord. con entregarle al Señor lo que le pertenece. We need to give the Lord what belongs to him. Porque las manos del hombre han tomado lo que al Señor le pertenece. Because the hands of men have taken what belongs only to the Lord. Y esto hay que devolvérselo al Señor. And we need to give back these to the Lord. La iglesia debe ser edificada como el Señor muestra que debe ser edificada o jamás será edificada. The church needs to be built the way the Lord commands it to be built. Otherwise, it should never be built. El juicio de Dios está próximo y viene por causa del pecado que hay en la tierra. The judgment of the Lord is near, and it's coming because of the sin that's on the earth. Por causa de la corrupción que hay en los gobiernos. Because there's corruption in our governments. Pero el juicio comenzará por la casa de Dios. But the judgment is going to start by the house of the Lord. Primero que se tiene que santificar es la iglesia misma. The first ones to be sanctified are the believers, the church. La iglesia ha quedado como un sacerdote que se acerca a Dios para ir al mundo. The church is the priest that comes. ¿Ha quedado o debe ser? Sí, ha quedado, ha sido establecida como un sacerdocio que primero va a Dios y luego va al mundo. Okay, the church has been established to be a priesthood that comes first to the Lord and then goes to the world. A la iglesia se le da la palabra del Señor, una palabra profética que lleva al arrepentimiento del mundo. So the church is given the prophetic word of the Lord that takes the world to repentance. Pero la iglesia ha perdido esa posición. But the church has lost that position. Porque en lugar de ir, el Señor ha ido al mundo. Because instead of going to the Lord, it's going to the world. Ha hecho alianzas con el mundo. Is made otra palabra para alianzas, otra palabra. Pactos. The church has made covenants or pacts with the world. La iglesia se ha comprometido con el mundo. There's compromise. The church is compromised with the world. Y no estoy hablando de toda la iglesia, estoy hablando de la mayoría de la iglesia. And I'm not saying these about the entire church, but the majority of the church. Porque en medio de la degradación de la iglesia, el Señor siempre ha tomado un remanente. Because in the midst of a fallen church, the Lord has always taken a remnant. Y ese remanente, del cual yo creo que se abre una ventana para una tercera sesión. And that remnant, which I believe there's a new window. Perdón, ¿una qué?
ventana para una tercera sesión, para hablar sobre ese remanente. Okay. I believe that there is a window. We could talk later about the remnant of the Lord in the next part of the teaching. Porque ese remanente es el que a quien el Señor usará en el tiempo de próximo a su venida. Because that is exactly the remnant that the Lord is going to use right before his return. Así como el Señor levantó a Juan el Bautista para preparar el camino del Señor. In the same way that the Lord rose John the Baptist to prepare the way of the Lord, el Señor levantará un remanente formado de judíos y de gentiles para preparar la venida del Señor. The Lord is going to call the remnant among Gentiles and Jews to prepare the way of the Lord. Y ese podría ser el tema de una tercera sesión, pero hasta yo creo que ahorita ya está suficiente. And we're going to stop right now, and then on our next session, we're going to talk about this remnant. Bueno, entonces, terminado el tiempo, 6 de la tarde, podemos dejar aquí y, si lo consideras, una tercera sesión. Okay, so we are done with the part of this teaching, and on our next teaching, we will be talking about that remnant. Thank you so much for listening. Have a blessed day.